mankha? Naiya. Manya, biyang biyang naitukha bo nwng? Hapung hapung langmani tak teisa sarai digi rok ui omo soito su digi nai nai ne. Than twi naigra di. Biyang thang pai ba be wan langmani naituk ang bwkha. Ang tei wanai tongkho. Mai mui totora thai ang gele. Abo para chwng para o bang berai bai chwngno toi chwngno swngwi naikha nukya kho abo. Pu ama sondigi deng tong call khai nai nai le. Khaijak ang kwrwi pho. Boro nwng thangkhe nokhor kaman nang khalai naikha borokno. Teisa sarai, teisa sarai digi su soito sur digi rok nai manai khisna. Biyang le thang paikha hwno ang le wana suka tabuk le. Abo biyang le phat jaga bo thang pai ba bo mokol philip drop ni hoite no. Sere mai bini o phungli ang le naituk di. Tei tang khaile se ma naituk nai le kwmai thangma mani no. Naituk asa pal tha tei biyang naituk nai tei. O jaga bo sa abo tong tongwi kha. Para borok rok le sai nai le sini hino. Tei tam khai ja. Kisi kwrwi phas phali ang le ba. Nwng haino yakung yak beraiwi tongwi tong ya le ma salaini bwle. Sai ma nai nai kang se sakrwi rogo. Ma langmani ang le. He wana chinta khai ta. O kheto se khai rw ma la. Oro jaga twi rok bo tei roi ga nang ya hai oro jaga se nung tongma gwi biyang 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 khai roi hai. Tak naituk roi tongo. Ako nwng tak sama jaga le jabra se kwrwi wngkha o jaga o. Hwnkhe ba ang ba jaga o teisa jabra tongma ba hwnkhe mai bo gana wng tongo aro khai. Hwnkhe buini mai rok chajak hwnwi bo chajak ya wngo. Hwnkhe dosa dosa kok banglaijak wani hinwi. Aro teisa thangwi khai rikha ta tamno swk wng thangkha hinwi chong ba. Hai damri masa tong masa ta hai ma naituk nai jana ta. Biyang biyang thang khai ta u duri kolokma duri rok de kwchai tong tang bolongo. Dol kwrwini bagwi thango dol naitugwi tei baksa kung dol tongkha hwnkhe le chai tongo musuk rok se thangya. Hinda ako tei sara tongwi ang naigi phina. Wana langmani ang le. Biyang bo bolong bisingo habwi thangwi da, dwkhwi kolokma a jaga o da. Kubuli tongkha, saimaliya. Mana masa se da thorotsa, sini bwkha hamya rok wansukjak nungwi phaio ang. Bono kiriga. Masa tongo, erinani hinwi imang nukjak rok tiki thangkha hwnkhe nang tamjen. Ma naikha ta wana di. Tak sarwi nainai khe mana. U soito su rogo wngno. Bukhuk bai simi se manai, maya wng thangkha hwnkhe tam khaina sa. Ela haino kosto mosto khe holi kisa misa ma man bai, pai man le. Nwng tikhai kwmajak tong nai di. Kwrwi kwrwi ni somoyo kwpal hamya himan bo kisa no kok ya ni ya do. Tagu document si kagoj, ration card bai khe khaknai. Ni ama torokno bo sahoi naigra di, kaha khe. Ma chwng haino se chajak ya wngwi tongo nono. Boni kok mani ya wngwi nwng bai oro kaijagwi phaimani. Kaijak thangmani ta kayang oro ba ma chwngno bo kunu se sana kok ya le, nini ma chwngno se sanani kok khai tongo o jaga o phiya. Taphe yang ma sa nini digi ma sahnai bile. Ang bo tamo sahanai cha borok sahari ration card nahari ano mung alada khai card khai ri bono. Nwng si tunani thangnani nini o jaga o rinani swkang nini masongni oro si to bumung ration card tisana nangra hwn bwla sa. Yang digi hai nai u nini digi sahagra di kaha khe. Ani sarjak ang borok hainsi joljak tongo khai rinai tei tamsa. Ang le tabuk le nogo thangwi le mwkhang nukjak riya tamo hinmale aswk masong pura kok kuk si salaijak o chwla bai kainani hinwi. Chwla chakiri Hai chakiri gwnang khe kaisa de twma ni ama torok le bo hai bai simi de kainai twma ha. Chakiri kwrwi phano no khusi khe tong rwno bwle. Ang to tabuk nono khusi khe toniya himaya le tak sainani se tam hai. Khedek medek hai wngo hinwi se nono sable. Sai ma nainai khe hai. Chakiri gwnang khe kaisa de twma chakiri kwrwi phano no khusi khe tong rwi tongno bwle ta sa busi yang bai bini ama torok le. Ako borok bo hai phano ang le buji tongna le norok nono. Ako do ani ma baba song se bujiya phone le bahai nini ma baba song la ba se bujiya wng ba bahai khe kaijak phaima login la bo alko nokhori rina muchung ba na kunu bo riya haino bo riya kunu phone si mairum pota sa da potang ni da chador ri ri kha supai khai mano hai da. Bono hwnwi giyan kwrwi. Ako tok tak je phang kha tak bahai khe chalainai no se uansuk di. Abono uansugwi no iko musuk masa paina jakha na bwle. To phone si hinwi twi thangkha. Mono bon thon de nai nai lai masa. Khomta kwrwi kaya ni ta sadi bondo. Ma khainai ko. Tam khaina sa. Bondo sai manai laisna. Ni ma babu songbo kunu rima kwrwi, khaisana lama phunu rima kwrwi, nokhori khe nokhori rika swkno. Tus kwrwi hinkhe le. Bondon nagwi, bondon ma hwnkhe CNG auto paigwi, o bai se ma chalokna. Jodi khlai maya phuru kai, tani khai maya khanai bo ma khainai ko sak tharwi no. Do, do kok bai. Ebo le tabuk nini kagoj document ko bahai ba. Kono thik ma khainai ko. Tab thik ma khaina. Kwrwi diba nini? Tongo, tongma to, hai pha teisa thik ma khainai khe ta. Tabukni kok ya nini abo. Hindi ako yang digi thang nai legra. Ma khe bui. Malaimani bwkha kwnwi siring siring khe twrwk twrwk khe. Kok salaio bwkha kwnwi siring siring. Welcome back. We have an important piece of news coming in from the Supreme Court. Remember, there were petitions that have been filed in the court to essentially halt the drive to detect illegal immigrants living in different parts of the country. आप सभी जानते हैं कि भारत में अगर Ang ani bwsai bai tongo ta. No kwnai nya? No kwnai khe norokni document twi phaidi kwnai nya. Nini bwsai khe tabo? O yang phadaro kisa thangmani. Bihino ta ang call phone khaino. Achuk lai geda ako. Terung na da. Twi rok phaidi. Achuk geda ako. Sathung kwpra rogo. Achuk lai geda o jaga o. Norokni je document tongo abo twi phaidi. Da ako. Hu twi phaidi je kagoj potro tongmani. Achuk lai geda ako twi rok na hajana. Oro koi poribar rok chanai bo? Bang na ble, oro ba bang ble. Bwswk rok na? Aswk ba samaya kaisa bang tile. Ai sapung kupung ma lenglai ni ble tini ba. Bona. Una grastika. Norokni je document tongo, abono twi phaidi. Age nini bwsaini phano rihornai khe rihorgra. Bikon, na mo khaidi mo. O. Nang de no boro oro ni. Twi rok rok. Document twi phili. Oro aswk adi. Kagoj o thik na khaini man de. Aswk de, oro aswk adi. Hong kagoj to bo hana ble. Ang de. Norokni ST certificate tongno le? ST PRTC tikhlai di. Omo ero mangko citizenship ST rok. No kaijakma bwswk dwkha ba? Omo 2 mas khosi ble. 2 mas kho. Da ko noni document kaisa kaisa tikhlai phunuk di phunuk. Aadhaar card. Rodi ya. Lalmini Jamatia nwng de? Lalmini Jamatia hwnkhe. Nwng khe Monisha Debbarma. Kom le ST, ST. Citizenship ST de. Xerox po chole gi. Amo sing khana. ST. PRTC khe Monisha Debbarma, Monisha Debbarma. Nini PRTC ST khe nini Lalmini ni. Kwrwi, kwrwi bwle sa. Haini orba. ST kwrwi kibo. Orba Monisha ni mangsa le Monisha Debbarma ni mangsa mo. Hingke PRTC khe? PRTC bo kwrwi. PRTC bo kwrwi. Hingke date of birth rok le ba, birth certificate? Birth certificate bo kwrwi kho. Hingke nini birth certificate si kwrwi? He, ale aspatal se achai hingke sir, ale oro nok atigo se achai hingke ba. Are nwng nok ati de achai, nok de achai tong. Home delivery de roi tong, hospital delivery de roi tong. Certificate to nangnai bile. Sona jal yako. Do kok kwrwi ba rwdi. Omo le hingke nini school certificate rwdi. Nwng bwswk jora pori ba? Class 5 jora. Class 5 jora. School borti khe tamo khai ba? Ration card. Akon to khe ration card paro di. Ration card bo kwrwi kyo. Kwrwi. Ration card di sini swkang sagra di. Sini gw. Tamo ration card? Mairung mamani. Hingke o bole nwng kwrwi bai khe mairung rok chaya tong rok. Hingke mairung rok le bai khe cha ba? Mairung bai hindo o bab sorgotro ni dukan rogo paisa hangko. Are do, haipa tol do dukan paisa ka. Nini ama toro to ration card le tongnai bile. Ration card. Nini ama soni oro phan tongnai bile ration card to. Bo ba nogo ko. Nogo le nini nog ya de tuma. Aba sama toro bai yang tong ta te kaisa. Haipa nini ama soni oro phan tong ration card to tongnai bile. Ha, ration card tongnai bile. O tongnai ya, tongnai ya. Simo ne di nai de da nangnai ration card. Jodi, phone nai tabo. Are, bai kino document clear ko tongnai bo. Ai, paraliya hai. Bai khe aswk ration mo mungsa document kwrwi khe tongnai nw rok. Ang bono bar bar swngkha bo tongo hwnwi sao. Nai hi ration card khe tong chwng alka nokhormani ko mus nok je kono hwnna hamya ta. To bo khe tongo hwnwi sao ano ang sai simi atin se sai mano. Sir, ration card kwrwi khe phu, nok sa si. Pai pi khe phu. Ration card rwle bai khe pai ba. Bono renew khai re re tuma. Pai pi hwle ko. Norok Bangladeshi de? Ehe. Bangladeshi wngkha na ta? Bangladeshi ya. Hingke le mungsa kagoj kwrwi ba? Hingke mungsa kagoj kwrwi nal nini buhine tongmani ya tamo. Nini mung tamo ba? Nal Jamatia. Nwng Bangladeshi rok simi wngkha na? Bangladeshi ya, hai bagla Bangladeshi le wngnai bo, ha. Tani mungsa kwrwi ba kagoj le? Hingke tani le kagoj le mungsa kwrwi kha bo? Tong phinai khe bo ba. Hai tong phinai pho. Kagoj si proman phunukma hingke Bangladeshi. Bangladeshi wngjak no tabo nwng samya je. Bangladeshi rok simi wngkha na? Bangladeshi ya, sir, bahai khe ale Bangladeshi le wngnai bo. Hai, tai khe jibon bo. Sir, Bangladeshi yo, hai, chwng le agin chin nai, chu chum chung si. Hai khaini khe wansa rok no khai di. Chini borok pha ma khai khe mo chwng sorkar ni niyom si ma khai khe chwng no ta sadi. Nwng le kagoj phunuk. Kagoj phunuk mai khe nwng document phunuk mai khe. Phunuk mai khe. Bophoro phunuk manai bo. Om de Bangladeshi si romjak nai ta hingke. Bangladeshi ya sir. Sir ta sudi hai chwng le bahai khe Bangladeshi le wngnai bo hai bongso ni ching si. Chwng le raja ni sipai khe phai di Jamatia bongso khe si hai. Ta sudi ang chu chu sa ong to kwrak si borok khe gusti hai tan le chwng le Bangladeshi khe khai nai khe wansa rok no khai di. Hai. Ta sudi. Si ya le sali ya. Ani je ulo ni ulo omo sadi chwngno tak sagwi lab kwrwi. Kagoj si rok phunuk maya chwng. Hai hai le jo khai nai khe wansa rok no khai di borok Bangladesh. Proman, hai chwng le proman bai chwng le phunuk maya chwng no. Joto no ma khainai. Chwng ya hai chwng le ta sudi hai. Kosto rojak ni ade sakani borok bai pressure rojak chwng bo. Kagoj phunuk maya khe chwng bai khe sinai bo no aro bai ko. Hai Jamatia le bai khe le Bangladesh le Bangladesh rogo Jamatia tong ma. Je phang tei omo chwng siya, nwng Jamatia de tong kwrwi de bono chwng siya. Ta sudi. Nwng sapta kaisa bising document nwng clear khaimaya mane nokni ma nokharlangnai. Wngma ruksu phu. Khna di nini bwsai no sadi kaham khe. Sapta kaisa bising document thung clear khaisi chwng tei phai phinai aphro document phunukmaya mane ma nokharnai. Oi, omo di. Aadhaar card le tong le sa, ha? Aadhaar card simi bai de twma, Aadhaar card ba 200 taka khe swnarwai maya ble. Hu, sir ta sudi di. Hai Aadhaar card kaisa, Aadhaar card joto Bangladeshi swnarogo. Bangladesh, 200 taka khe Aadhaar card no nabai maya ble. Aadhaar card bo kwlai sa. Ako sir sapta kaisa khe phone ma sa. Are sapta kaisa, hain samle sapta kaisa somoi rwnai snar diya ba chwng nini bumung tongma suni ble. Ta sudi di sa hai chwng le bai khle. Bangladesh. Bangladesh sigo. Haiba no, chwng norokno check khai ba chwng tongma gana, abo chwng sorkari borok ble sorkar sangma khainai. Ta sudi di. Chini bukung bara rok Bangladeshi tong ble, kama Bangladeshi chini bukung bara tong ble. Ani mang nyo ma khai gi, or kuma tma Jamatia tma Debbarma joto ma khaijaknai or ja. Ta sudi di, chok ma khaisnai nono. Chok bai ya ble, nono nwng rang rwnai bo tai khiya ble. Buji di khna di. Chwng tei sapta kaisa phuru phai phinai. Chwng wngya hinkhe, jodi sapta kaisa bising no document clear khaimaya hinkhe, nwng ma nokharnai. Chwng bono siya. Aphro chwng tei sapta o nwng o document clear khaimaya mane police toi ma phainai. Chwng tei waisa phai phuru kajo ready khe tong lai di. Chwng je chini samung khai tongno chwng khai ma thang. Buji ang de, chwng omo kuno amo khaimaya. Akhon chwng thang do, sapta kaisa bising omo khailai di clear. Chwng tei waisa phai phuru kajo ready khe tong. Chwng muchung ya twi phano norokno tai khe mangnai. Chwng sorkarni borok si. Khatung kwprama rogo. Lo sidi ko. Bangladesh ni to gyan kwrwi. Ai bo borok Bangladeshi ni hwnwi tong ano ba. Hwnkhe tamo abo kagoj document kaisa phano kwrwi sene na abo simi rok. Chini ama baba, nirokni ama baba haiya, lekha pora kwrwi. Ang se class 5 jora ma pori mano de, ama toro school siniya. Bai ko sona rok mano ya. Hwnkhe hai phone le tabuk kuting tong hano ya diba. Jora bai baksa to mili thana nangnai ble. Hai tong di sini sini. Na mung Bangladesh rok tong tong ba, rang tong kopalo nang toksa.